Բարեւ ձեզ, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, Վանայ Ձայնի եթերով եւ դիմատետրի էջով ձեզի հետ ենք ՀՕՄ-էն Ձայնը հաղորդումով։ ՀՕՄ-էն Ձայնը կը սփռուի երկշաբաթեայ դրութեամբ, շաբաթ օրերը կէսօրուան ժամը 12-ին։ Այսօրուան մեր յայտագիրը պիտի ընթանայ երկու բաժինով։ Առաջին բաժինին մէջ պիտի անդրադառնանք ՀՕՄ-էն Ձայնը յայտագիրին նպատակին եւ կարեւորութեան, իսկ երկրորդ մասով պիտի խօսինք համահօմենական 13-րդ բանակումի Լիբանանի պատուիրակութեան մասին։ Հետեւաբար, մեր առաջին յայտագիրի հիւրն է ՀՕՄ-էն Լիբանանի շրջանային վարչութեան ատենապետ եղբայր Իշխան Եղայեանը։ Բարի եկած էք։ Բարի տեսանք։ Նախ սկսելու համար խօսինք քիչ մը քարոզչական աշխատանքի կարեւորութեան մասին, ինչու համար կարեւոր է մանաւանդ այս օրերուն ՀՕՄ-էն աշխատանքներէն ներս քարոզչական աշխատանքները կիրառելը։ Շատ սիրով։ Նախ, եղբայր Նենո, շնորհակալութիւն կ'ուզեմ յայտնել Վանայ Ձայն տնօրէնութեան, յանձինս եղբայր Վիգէն Աւագեանին, քեզի, եղբայր Նենո, եղբայր Կարէնին եւ ամբողջ Վանայ Ձայնի անձնակազմին եւ խումբին, որ այս աշխատանքը շատ կարճ ժամանակի միջոցի կրցանք գլուխ հանել միասին։ Նաեւ շրջանային վարչութեան կողմէ շնորհակալութիւն կ'ուզեմ յայտնել մեր բոլոր ակնդիրներուն եւ ունկնդիրներուն, որ արդէն երկու օրուայ ընթացքին, որ լսեցին, որ այս աշխատանքը պիտի սկսի, մեսաժներով եւ հեռաձայններով հետաքրքրութիւն ցոյց տուին եւ, ըսենք, որ կը սպասէին այս ժամը, վստահ որ հիմա մեզի կը հետեւին։ Ըսեմ, որ քարոզչական աշխատանքի գծով շրջանային ժողով, որ գումարուեցաւ յունուարին, արդէն եզրակացութեան մէջ կար, որ այս երկու տարին թէ կազմակերպական երկու տարի պիտի ըլլայ Լիբանանի շրջանին համար եւ մանաւանդ քարոզչական աշխատանքին մեծ թափ պիտի տրուի։ Եւ քարոզչական աշխատանքը սկսելու համար շրջանային վարչութիւնը նշանակեց քարոզչական յանձնախումբ մը, որ նորութիւն մըն էր այս շրջանին, եւ երիտասարդ ուժեր քով-քովի կրցանք բերել։ Եւ այս խմբակը եղաւ այս 5 ամսուայ լուռ եւ քուլիսներու ետեւ աշխատող այն խմբակը, որ այս ամբողջ աշխատանքները, որ հիմա ժողովուրդը, համակիրները, հօմետմենականները, ըլլայ Լիբանանի մէջ, ըլլայ Լիբանանէն դուրս, կրնան կոր հետեւիլ եւ տեղեակ ըլլալ, շնորհիւ քարոզչականի աշխատանքին է։ Հիմա քարոզչական աշխատանքը ճիշդ է, որ social media-ն է այս օրերուն, բայց նաեւ կը հաւատանք, որ ըլլայ հաղորդումներով, Վանայ Ձայնի միջոցով, ըլլայ մամուլով, մենք պէտք է միշտ ներկայութիւն ունենանք։ Եւ այս աշխատանքը նորութիւն մը չէ։ Ասկէ մօտ 4 տարի առաջ Սկաուտին ձայնը սկսաւ Լիբանանի մէջ, եւ այդ օրերուն կը լսէինք ամբողջ աշխարհէն, որ մարդիկ կը սպասեն այդ ժամը, եւ մէկ ժամուայ ընթացքին այդ տեղեկութիւններով, այդ գիտելիքներով, այդ հաղորդումներով թէ Լիբանանի մօտ կը զգային, թէ Հօմենթմենի սկաուտեան մօտ կը զգային։ Եւ իրենց աշխատանքներէն անշուշտ է որ տեղեակ կ'ըլլային եւ աւելի Շատ ճիշդ։ կը խօսէին։ Հիմա մեր աշխատանքը, որ ուզեցինք Հօմենթմենի ձայնի վերածել, որտեղ ուզեցինք այս աշխատանքի միացնել նաեւ մարզական, ասենք, տեղեկութիւնները։ Այո, արդէն պիտի խօսինք Հօմենթմենի ձայնի նպատակին համար, ինչ է իմաստը, նպատակը եւ կարեւորութիւնը։ Եթէ կրնաք մեզի անշուշտ անդրադառնալ, ինչու համար Հօմենթմենի ձայնը յայտագիրը, մանաւանդ Վանայ Ձայնի ռադիոկայանէն ներս։ Այո։ Ուրեմն մեր աշխատանքը, որ պիտի ըլլայ անշուշտ երկու շաբթուայ, սկսելու համար երկու շաբթուայ հերթականութեամբ, ամէն շաբաթ օր, ասենք, չէ, մէկ շաբաթ այո, մէկ շաբաթ ոչ, երկշաբաթեայ դրութեամբ, ժամը 12-ին պիտի ընդգրկէ սկսելու համար, ինչպէս որ ըսիր այսօր, համահօմենական բանակումին մասին տեղեկութիւններով, որովհետեւ հիմա այժմէական այդ նիւթը, որովհետեւ քանի մը շաբաթէն պիտի սկսի համահօմենական 13-րդ բանակումը։ Բայց անմիջապէս անկէ ետք կան մասնաճիւղային բանակումները, այո, եւ անկէ վերջ պիտի սկսին մարզական մրցաշարքերը։ Ուրեմն, աս ամբողջ տարուան ընթացքին հիմնականի մէջ թէ սկաուտական տեղեկութիւնները կամ լուրերը պիտի փոխանցենք այս յայտագիրով, ձեր շնորհիւ, եւ նաեւ մարզականին շատ ուժ պիտի տանք, մարզական լուրերուն, մարզական տեղեկութիւններուն, նորութիւններուն, յաղթանակներուն, յաղթանակներուն, խումբերը ծանօթացնենք, մարզիչները ծանօթացնենք, մարզական յանձնախումբերը բերենք, ծանօթացնենք, ասոնք տղաք են, որ լռելեան քուլիսներուն ետին կ'աշխատին, բայց մարդիկ միայն վերջը բաժակը կը տեսնեն, միայն յաղթանակի վերջին բաժինն է, որ կը տեսնեն։ Այդ տքնաջան աշխատանքը, քուլիսներու ետեւի աշխատանքը դժուար որ արդէն նկատեն։ Այո։ Եղբայր Իշխան, մեր առաջին բաժինի վերջին հարցումը պիտի ըլլայ, որ այս աշխատանքի մեկնարկին եւ յատկապէս քարոզչական մարզին մէջ աշխատող բոլոր անձերուն Հոմենտմենի աշխատանքներէն ներս ի՞նչ պիտի ըլլայ ձեր սրտի խօսքը։ Ինծի շատ սահմանափակ ժամանակ տուած ես ասչափ մեծ բան մը ըսելու։ Սրտի շատ ըսելիքներ, սրտի խօսքի շատ ըսելիքներ ունի աս շրջանային վարչութիւնը, որովհետեւ աշխատանքի դաշտը անչափ մեծ է, որ եւ շուրջերնիս անչափ մարդ կայ հիմա, որ կ'ուզէ ձեռք տալ, հետերնիս աշխատիլ եւ մասնաճիւղներն ալ, բոլորն ալ ձեռք ձեռքի տուած են։ Հիմնականի մէջ կ'ուզեմ ըսել, որ ան հոմենտմենականները, սկաուտները կամ ոչ, ըսենք, անդամները, մարզիկները, որ իրենք ինքզինքնին ատակ կը զգան քարոզչականին ձեռք տալու որեւէ մէկ ձեւով մասնաճիւղներէն ներս կամ շրջանայինի կողքին, առաջին առիթին կապուին, այդ կապը ստեղծեն իրենց մասնաճիւղի վարչութեան հետ եւ մեր աս խմբակին ձեւով մը միանան, օժանդակեն, որովհետեւ քանի մը հոգիով ըլլալիք գործ չէ ասիկա։ Դժուար աշխատանք է։ Դժուար աշխատանք է, թէ ժամանակ կ'ուզէ, թէ ձեռք կ'ուզէ։ Շնորհակալ ենք, եղբայր Իշխան, աս հարցազրոյցին համար։ Շնորհակալ ենք։ Եւ յաջողութիւն ձեր յառաջիկայ բոլոր աշխատանքներուն։ Ուրեմն, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, կ'առնենք երգի դադար մը, որմէ ետք կը հիւրընկալենք համահոմենտմենական 13-րդ բանակումի մասնակից Լիբանանի պատուիրակութեան պատասխանատուները։ Կեանքիդ ուժով դուն բարձրացար ու քեզի հետ բարձրացուցիր սերունդներով բազմահազար, եղար բանակ հայոց ազգին, սերունդներով բազմահազար, եղար բանակ հայոց ազգին։ Հոմենտմեն միշտ յաղթական, պարծանք ես դուն ողջ հայութեան, առանց քեզի չկայ հայ տուն, մեր մեծ երթին դրօշն ես դուն, անցիր հպարտ ճամբաներէն, օտարութեան ցուրտ հովին դէմ, եղիր պատնէշ, բերդ անառիկ, Հոմենտմեն մեր հայրենիք։ Ազատութեան շեփորն ես դուն, մեր առաջնորդ քաջ մշտ արթուն, Հոմենտմեն անուն բարի, փառքդ տօնենք ամէն տարի, Հոմենտմեն անուն բարի, փառքդ տօնենք ամէն տարի, Հոմենտմեն միշտ յաղթական, պարծանք ես դու ողջ հայութեան, առանց քեզի չկայ հայ տուն, մեր մեծ երթին դրօշն ես դուն, անցիր հպարտ ճամբաներէն, օտարութեան ցուրտ հովին դէմ, եղիր պատնէշ, բերդ անառիկ, Հոմենտմեն մեր հայրենիք, բարձր բռնած դրօշ եռագոյն, հայ սրտերուն միշտ ծաղկիս դուն։ Ուրեմն, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, մեծ ուրախութեամբ եւ խանդավառութեամբ անշուշտ կը հիւրընկալենք համահոմենտմենական 13-րդ բանակումի Լիբանանի պատուիրակութեան պատասխանատուներ, Հոմենտմենի Լիբանանի շրջանային սկաուտական խորհուրդի ատենապետ եղբայր Մանօ Գազանճեանը, Հոմենտմենի Լիբանանի շրջանային ընդհանուր խմբապետուհի քոյր Թալին Փափիրեանը եւ Հոմենտմենի Լիբանանի շրջանային խմբապետուհի քոյր Սանային Թովմասեանը։ Բարի եկած էք։ Ինչպէ՞ս են տրամադրութիւնները։ Շատ բարձր։ Այսօր, ինչպէս որ ըսինք, 24 յուլիսէն 2 օգոստոս Բիւրականի Գառնիկ Մկրտչեան բանակավայրէն ներս տեղի պիտի ունենայ, երէկ արդէն խորագիրն ալ ճշդեցին, «Արարատի համար կանգուն» խորագիրով համահոմենտմենական 13-րդ բանակումը։ Քոյր Թալին, նախ խօսինք, առաջին հերթին անդրադառնանք քիչ մը համահոմեդմենական բանակումի մասին։ Քանի՞ տարի անգամ մը կ'ըլլայ, քանի՞ երկիր կը մասնակցի, ո՞վ կրնայ մասնակցիլ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, եղբայր Նենո, համահոմեդմենական բանակումը շատ կարեւոր բանակում մըն է Հոմեդմենի համար, որ տեղի կ'ունենայ 4 տարի մէյ մը։ Բոլոր հոմեդմենականները զանազան շրջաններէ, երկիրներէ, արի արենուշ երէց պարմանները կը համախմբուին, կը միանան, կը մէկտեղուին մէկ դրօշի տակ։ Եթէ չսխալիմ, 14 տարեկանէն վեր։ Այո, 14 տարեկան եւ վեր, բոլորը միասին մէկ բանակավայրի մէջ, մէկ ընտանիք կը դառնան այդ 10 օրուան օրերուն, ուր կը տեսնենք լման ընդարձակ ընտանիք մը, մեծ ընտանիք մը, մօտաւոր այս տարի մեր թիւը պիտի հասնի 920-ի շուրջ, բոլորս ներկայ պիտի ըլլանք Բիւրական, Գառնիկ Մկրտիչեան բանակավայրէն ներս, ուր պիտի ստեղծուի մեծ մթնոլորտ մը, որ, ուր պիտի տեսնենք, Այո, արդէն հիմա մթնոլորտի մասին ալ պիտի խօսինք, կարեւորութեան ուր պիտի տեսնենք համահայկական աս ոգին եւ եղբայրասիրութիւնը, ընկերասիրութիւնը։ Այո, ճիշդ է։ Կ'արժէ նաեւ անդրադառնանք քիչ մը պատմական մասին, երբ սկսած է այսպիսի բանակումները, ինչպես մղուած է, ուր սկսած է։ Ուրեմն համահոմեդմենական բանակումը Կեդրոնական վարչութեան կազմակերպութեամբ կ'ըլլայ։ Ուրեմն առաջին անգամ աս միտքը յղացած են Սփիւռքի բոլոր շրջաններէն համախմբել Հոմեդմենի շարքերը եւ առաջին բանակումը տեղի ունեցած է 1-էն 13 օգոստոս 1978-ին։ 1978, այսինքն բաւական։ 78-ին Յունաստանի մէջ։ Ինչպէս որ գիտէք, այդ ժամանակ Հոմեդմենը Սփիւռքի մէջ որեւէ մէկ երկիր, որ պայմանները կը ներէին, հոն կ'ընէր իր համահոմեդմենական բանակումը։ Եւ ատկէ, ատոր յաջորդող տարիներուն, 4 տարի մէյ մը, ինչպէս որ քոյր Թալին ըսաւ, այդ ալ նորէն Կեդրոնական վարչութեան ժողովով որոշուած է, 4 տարի մէյ մը կ'ըլլայ աս նոյն համահոմեդմենական բանակումը։ Հիմա եթէ պատմական կ'ուզէք, կրնամ արագ կարգ մը անել, որովհետեւ հիմա արդէն այս տարի 10-րդ համահոմեդմենական բանակումն է։ Մինչեւ հիմա 12 հատ եղած են, որոնց ընթացքին, ուրեմն, 1980-ին եղած է Ֆրանսա, անկէ վերջ 86-ին եղած է Անգլիա, հիմա հոս կարգը խանգարուած է քիչ մը, 6 տարի վերջ եղած է, հիմա տարիներ կայ, որ Սկիզբէն չէ՞ որ այլեւս 4 տարի, 4 տարի անգամ մը կ'ըլլար։ Այո, չէ՞, այո։ Կը յիշեմ արդէն վերջին բանակումն ալ կորոնայի հետեւանքով նորէն յետաձգուեցաւ, հիմա 3 տարի։ Այո, ուրեմն հիմա Ֆրանսա եղած է 1980-ին, անկէ վերջ 86-ին Անգլիա եղած է, 90-ին նորէն Յունաստան եղած է, հիմա Յունաստանի բանակումին ես անձամբ ներկայ եղած եմ, այսինքն այդ ժամանակ խմբապետ էի։ Պիտի խօսենք արդէն տպաւորութեան մասին, այո։ Ինչպես էր։ Ուրեմն անկէ ետք ունեցած ենք 94-ին, ուրեմն անշուշտ վերանկախացումէն վերջ, որ Հայաստան կարելիութիւնները եղան, անկէ վերջ սկսաւ արդէն Հայաստանի մէջ ըլլալ մեր համահոմեդմենական բանակումները եւ Բիւրականի մէջ եղաւ։ Առաջին բանակումը 94-ին եղաւ Բիւրականի մէջ, երկրորդը 98-ին եղաւ, ուրեմն Աղանձաձոր, Աղաւնաձոր։ Աղաւնաձոր։ Աղաւնաձոր, ասիկա երեւի պայմանները այդ ժամանակ Բիւրականը Եւ հետագային Բիւրական եղաւ մնացեալը։ Նման Բիւրական է մնացեալը, 2002-ին ունինք, 2006-ին, 2010-ին, 14-ին, 18-ին հարիւրամեակն էր անշուշտ, հարիւրամեակի առիթով նորէն հոն, Կարծեմ հարիւրամեակին ալ ամենէն շատ թիւն էր արձանագրուած էր։ Ամենէն շատ թիւը, որ 1100, ներողութիւն, ուրեմն 1195 արի արենուշ եւ երէց պարմանի մասնակցած են այդ բանակումին, որ ամէն շրջաններէն ալ ներկայ էին նախկին խմբապետներ, որոնք տողանցեցին Երեւանի հրապարակը եւ այլն, շատ ճոխ մթնոլորտ մը էր։ Նորէն հոն ներկայ էի, այսինքն ես իբր նախկին խմբապետ։ Եւ յիշենք, որ այդ հարիւրամեակի առիթով այդ բանակումին ընդհանուր խմբապետուհին բանակավայրի քոյր Թալին Օրդօղլեանն էր, որ ներկայիս Հոմեդմենի կեդրոնական վարչութեան անդամ։ Կեդրոնական վարչութեան անդամ է։ Այո։ 2023-ին ունեցանք յաջորդ բանակումը, որ 2022-ին պէտք էր ըլլար, կորոնայի պատճառով մէկ տարի ուշացում եղաւ, բայց բարեբախտաբար պայմանները մեզի օգնեցին, որ, այսինքն Կեդրոնականին ալ օգնեցին, որ 2023-էն ետ չորս տարի չի ձգենք եւ 26-ին այս տարի կ'ընենք որ 10-րդ համամեթմենական առաջին ընդհանուր բանակումը։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Խօսենք քիչ մը բանակումի կարեւորութեան մասին, ինչպէս որ գիտենք, նմանօրինակ բանակումներ կարեւոր են թէ անհատի ոչ միայն այսպէս ֆիզիքական կամ մտային, այլեւ կազմակերպական, դաստիարակչական եւ ազգային մարզերէն ներս։ Ինչո՞ւ համար կրնանք մեր ակնդիրներուն եւ ունկնդիրներուն բացատրել, ինչու համար այսպիսի բանակումներու մասնակցելը կարեւոր է։ Այո, ուրեմն, ինչպէս որ արդէն ըսինք, այս բանակումը այն տեղն է, որ ուր կը հաւաքուին զանազան երկիրներէ եւ շրջաններէ մեր հոմեթմենական բոլոր քոյրերը եւ եղբայրները, որոնք նոյն դրօշին եւ նոյն նպատակին համար կը ծառայեն։ Հիմնական առաջին նպատակը ատիկա է։ Մօտեցնենք քիչ մը, որ։ Okay։ Եւ հոն է, որ ազգային իրենց միութենական, դաստիարակչական ծրագիրներուն պիտի հետեւին եւ նաեւ պիտի տեսնեն, ծանօթանան, թէ համաշխարհային գետնի վրայ իրենց պէս քոյրեր եւ եղբայրներ տարբեր շրջաններէ, տարբեր, թերեւս ըսենք, մշակոյթներէ եկած, գիտէք, մեր Լիբանանի մշակոյթը տարբեր է, այո, Ամերիկայի մշակոյթը տարբեր է, բայց բոլորս ալ նոյն գաղափարին եւ նոյն նպատակին կը ծառայենք եւ հոն է, որ պիտի տեսնեն, թէ չէ, իրենք ալ ունին իրենց նման, բայց այո, տարբեր պայմաններով, հոն է, որ փոխադարձ փորձառութեան փոխադարձ պիտի ըլլան, պիտի ծանօթանան եւ այսպէս։ Քիչ առաջ արդէն քոյր Թալինը ահաւոր բան մը ըսաւ, որ բոլոր շրջաններէն հաւաքուած մէկ դրօշի շուրջ պիտի համախմբուին եւ միասին, այո, քայլերգը արդէն ինքնին մեծ յատկանշական է եւ այդ ընտանեկան կապը, որ պիտի ունենան միասին այդ մէկ շաբթուայ դրութեամբ եւ անմոռանալի օրեր պիտի ունենան, ինչպէս նաեւ կապեր պիտի ստեղծեն հետագայ իրենց օրերուն համար, ինչպէս ասի աշխատանքներուն վրայ պիտի ազդէ, չէ՞։ Իրենք մեզմէ բաներ պիտի սորվին, մենք ալ իրենցմէ բաներ պիտի սորվինք։ Վերադառնանք Լիբանան եւ քիչ մը խօսինք այս տարուայ պատուիրակութեան մասին։ Այս տարի Լիբանանի պատուիրակութիւնը քանի անդամներէ կը բաղկանայ եւ ինչպէ՞ս են նախապատրաստական աշխատանքները։ Շատ լաւ, ուրեմն այս տարի Լիբանան պիտի մասնակցի 109 անդամներով։ Լիբանանի պատուիրակութիւնը, ուրեմն պատուիրակութեան թիւը 109 է։ Նախապատրաստական աշխատանքները արդէն սկսած են ամիսներէ ի վեր։ Արդէն կը հետեւէին, եթէ չսխալիմ, հետեւեալ նկարները կը դրուին արդէն։ Այո, նախքան նախապատրաստական աշխատանքները շրջանային խմբապետութիւնը արդէն իր կարգին մեծ աշխատանք տարաւ կազմակերպելու համար այս սեմինարները եւ յանձնախումբերու դասաւորումները։ Խօսինք քիչ մը յանձնախումբերու մասին, ինչպիսի՞ յանձնախումբեր կան եւ ինչ են։ Ուրեմն, կան մի քանի յանձնախումբեր, որ այդ յանձնախումբերը հերթական կազմուեցան եւ հերթական ժողովներ ունեցան, որպէսզի իրենց վստահուած աշխատանքները պատրաստեն։ Ինչպէս ունինք մշակոյթի յանձնախումբը, ձեռային աշխատանքի յանձնախումբը, քարոզչականի յանձնախումբը, կարծեմ չմոռցանք բան մը։ Խարուկահանդէսը, որ ամենէն կարեւոր յանձնախումբն է, եւ շատ լաւ ձեւով արդէն կը պատրաստուինք։ Լիբանան հիմա ունեցանք երկու մեծ սեմինարներ։ Այս սեմինարներու ընթացքին յանձնախումբերը իրենց աշխատանքները ունեցան, իրենց պատրաստութիւնները, գրեթէ ամէն բան պատրաստ է, բոլորս ալ պատրաստ ենք արդէն մեկնելու Հայաստան։ Հայաստան։ Ինչպէս ըսիք, արդէն տեղի ունեցաւ երկու սեմինարներ։ Քիչ մը կրնա՞նք ամփոփ ձեւով ներկայացնել սեմինարներուն բնոյթը, առաջին, երկրորդ սեմինարը եւ ինչպէս տեղի ունեցան։ Okay, հիմնականին ունեցանք երկու մեծ սեմինարներ։ Առաջին սեմինարը Ճիւնի ակումբէն ներս էր, որ ընդհանուր ծանօթացում էր պարզապէս սկաուտներուն ընթացքը ինչպէս պիտի ըլլայ, օրէնքները ինչպէս պիտի ըլլայ, գիտէք չէ, մեծ թիւով քոյրեր եւ եղբայրներ ենք, որ կը մասնակցինք բանակումին, հետեւաբար որոշ օրէնքներ կան, որոնք պէտք է յարգենք։ Ընդհանուր ծանօթացում էր բանակումի աշխատանքներուն, նաեւ հոն է, որ Համահոմետմենական 10-րդ բանակումի փոխխմբապետուհին ա նաեւ քոյր Ալիք Տէր Պետրոսեանը, ինքը իր, ըսենք, ներդրումը ունեցաւ, փորձառութիւնը փոխանցեց, ինչպէս նաեւ եղբայր Իշխանը։ Կրնանք ըսել պարզապէս ծանօթացման, օրէնքներու, բնոյթի եւ այլն, եւ արդէն երկրորդ բաժինը, որ անցանք, գործնական բաժինն էր, որուն ընթացքին յանձնախումբերու բաժանումը եղաւ, ինչպէս արդէն քոյր Թալին նշեց, բոլոր յանձնախումբերը որ կային, եւ նախնական իրենց ծրագիրները սկսան մշակել։ Անկէ ետք ունէինք մայիսեան փառատօնը, որոշ չափով, այսինքն մէկ ամսուայ, մէկուկէս ամսուայ դադար, ի միջի այլոց այդ մէկուկէս ամսուայ դադարի մէջ, կրնանք ըսել, գործնականի անցած էին յանձնախումբերը։ Երկրորդ մեր մեծ սեմինարը տեղի ունեցաւ Աղբալեան, յունիս 28-ին, հոն էր որ եկանք եւ մէջտեղ բերինք, ըսենք, մեր բոլոր մէկուկէս ամսուայ աշխատանքը, ըլլայ խարոյկահանդէսի պատրաստութիւնը, մշակութային օրուայ մեր բոլոր պատրաստութիւնը, նաեւ զարգացման մրցումի յանձնախումբն ա կայ, որ կը պատրաստուի մասնակցելու զարգացման մրցումին, եւ ատկէ ետք նաեւ մինչեւ օրս աշխատանքները հերթական ձեւով եւ շաբաթական ձեւով արդէն իւրաքանչիւր յանձնախումբ ինքը իր հանդիպումները եւ ժողովները կ'ունենայ։ Շատ լաւ։ Նախապատրաստական աշխատանքներու ծիրէն ներս, ինչպէս որ գիտենք, երբ սկաուտները կը պատրաստուին իրենց, ըսենք, յանձնախումբերով, սեմինարներով եւ այլն, ինչպէս որ գիտենք, դիւրին աշխատանք մը չէ։ Իր կարգին մեծ պարտաւորութիւններ եւ պարտականութիւններ ունի նաեւ սկաուտական խորհուրդը։ Կարժէ մէկ հատ անդրադառնալ, ինչ են սկաուտական խորհուրդի աշխատանքները համահոմետմենական բանակումի գծով եւ արդեօք այս տարի դժուարութիւններու, որոշ դժուարութիւններու հանդիպեցա՞ք եւ եթէ կրնաք ներկայացնել որոշ։ Այո, սկաուտական խորհուրդը, ուրեմն շրջանային սկաուտական խորհուրդի պարտականութիւնը արդէն գիտենք լոժիստիկ բաժինն է, որ խմբապետութեան կողքին կ'ըլլայ եւ գետնի վրայ ինչ որ աշխատանք կ'ընեն խմբապետական կազմերը, անոնց իր ներդրումը կ'ունենայ։ Ուրեմն սկսելու համար, նախ սկաուտական աշխատանքները կ'ըլլան ցանկագրութիւնը, պասպորտներու ստուգումը, վիզաներու ապահովումը, ինշուրանսը, ապահովագրութիւնը անդամներուն, աս բաները, ուրեմն գոյքերու պատրաստութիւնը, ինչ որ գոյքեր պատուիրակութիւնը պիտի տանի հետը հոն ցերայիններու համար, երթեւեկը, ուտելիքները հոնտեղի պարագային, յաւելեալ օրերու պարագային, այսինքն բանակումէն դուրս օրեր ունինք, որ մենք, օրինակ, այս տարի 10 օր է բանակումը, բայց մեր պատուիրակութիւնը 12 օր հոն պիտի ըլլայ, որովհետեւ կիրակի օրով կը վերջանայ բանակումը եւ ունինք երկու օր, որպէսզի երեքշաբթի օրուայ կարենանք օդանաւ ապահովել։ Այդ երկու օրուայ ընթացքին պտոյտ կը կազմակերպէ մեր պատուիրակութիւնը եւ անշուշտ սննդեղէն եւ այլն մենք կ'ապահովենք նորէն։ Յայտագիրի մասին, որ ըսիք, երեք օր տակաւին պտոյտ մը կազմակերպուած է։ Երեք օր չէ, երկու օր է, այսինքն կիրակի կէսօր կ'իջնեն բանակավայրէն, կը վերջանայ բանակումը, կ'իջնեն օթել, պանդոկին մէջ, պանդոկ կը մնան, իր գիշերը ունին Կեդրոնականի կազմակերպած խրախճանքը, որ հոն ներկայ պիտի ըլլան, իսկ յաջորդ օր երկուշաբթի օրն է, որ լման օրը ազատ օր ունին, որ մենք կազմակերպած ենք պտոյտ մը, որպէսզի երթան այցելեն պատմական վայրեր եւ ետ դառնան, մի քանի ժամ ալ ազատ ժամ ունին կէսօրէ վերջ, գիշերն արդէն պատրաստութիւն կը տեսնեն պանդոկի մէջ, որպէսզի օդակայան վերադառնան, հոս վերադառնալու պատրաստուին։ Ուրեմն աս աշխատանքներու մէջ բոլոր սկաուտական խորհուրդը անշուշտ վարչութեան հովանիին տակ, այսինքն, որովհետեւ սկաուտ խորհուրդին նիւթական բաժինը միշտ վարչութիւնը հովանաւորն է, այո, հովանաւոր է։ Հիմա աս պարագային մեր մասնակցութեան սակերը ունինք անդամներուն, որ անոնց մէջէն սկաուտական խորհուրդի գանձապահութիւն եւ հաշուապահական բաժինը այդ համադրումը կ'ընեն, այսինքն արդէն ինքնին գործ է ատի։ Այո, ատիկա մեծ գործ է արդէն։ Չնայած դեռ վրանները եւ այլն, որ արդէն պիտի խօսիք։ Ճիշդ, ճիշդ, շատ գոյքերու ապահովում, անոնք վրաններ, յաւելեալ վրաններ գնուեցան, գոյքեր պիտի գնուին եւ գնուեցան, այսինքն մեծ մասը արդէն պատրաստ են, պակասներ ալ կ'ամբողջացուին կոր։ Կրնանք ըսել, ասոնք են ընդհանուր առմամբ, եւ գետնի վրայ ինչ որ ըլլայ, սեմինար որ ըլլայ, սեմինարին լոժիստիկ բաժինը նորէն, ուտելիքը, օրուայ տեղը ապահովել եւ այլն, ասոնք ամէն սկաուտ խորհուրդին պարտականութիւնն է, մինչեւ օդակայան երթալը աստեղէն, այսինքն հինգշաբթի, չորեքշաբթի գիշեր որ ճամբայ պիտի ելլեն, իրենց պասերով պիտի ապահովուի իրենց երթեւեկը օդակայան, օդակայանէն կը մեկնին, յետոյ անշուշտ վերադարձին Ե՞րբ պիտի հաւաքուին։ չորեքշաբթի գիշեր ժամը 12-ին պիտի հաւաքուին Շաղզոյեանի կից կառատան մէջ, եւ հոնտեղը անշուշտ փուլմաններու մէջ պիտի տեղաւորեն իրենց ապրանքները եւ պիտի մեկնին, մօտաւոր 1-1:30-ին պիտի մեկնին, որ առաւելագոյնը ժամը 3-ին պէտք է օդակայանը ներկայ գտնուին։ Գիտէք, առաւօտեան արդէն թռիչքը պիտի ըլլայ։ Ժամը 6-ին թռիչքն է արդէն, ինչպէս որ գիտէք, 3 ժամ առաջ պէտք է հոն ներկայ ըլլան օդակայան, յետոյ պատուիրակութիւնը չենք կրնար ռիսկ առնել ուշացումի, կրնան յապաղումներ ըլլալ կամ մէկը բան մը մոռցած եւ այլն։ Աս բաներուն համար խմբապետութիւնն ալ հոն անշուշտ սկաուտ խորհուրդին օգնութեամբ իրենց այդ դասաւորումները կ'ընէ եւ կը ճամբէ, պատուիրակութիւնը կ'ունենայ իր յիշատակի նկարը եւ ճամբայ կ'ելլեն։ Եւ նոյն օրը արդէն բանակումը պիտի սկսի։ Հոն կը հասնին, այո, ժամը 11-ին, 11-ի շուրջ կը հասնին հոն եւ մէկ կտոր բանակավայր կը մեկնին, որովհետեւ արդէն հինգշաբթի առտու բանակումը, բացումը պիտի, չէ, բացումը չէ, բանակումի առաջին օրն է, սկսած կ'ըլլան եւ բացումը ե՞րբ տեղի պիտի ունենայ։ Բացումը ամսուն 24-ին։ Ամսուն 24-ին։ 24-ին, յաջորդ օրը պիտի ըլլայ։ Իսկ վերադարձի պարագային նորէն, հիմա հոն բանակումի ընթացքին սկաուտական խորհուրդը մասնաւոր բան մը չունի ընելիք, անշուշտ իրենց գիծերը տրուած կ'ըլլան անդամներուն։ Աւելի արդէն նախապատրաստական աշխատանքի վրայ է։ Նախապատրաստական եւ ետքը բանակումէն վերջ պարտականութիւնը, որ այդ երկու օրուայ ընթացքին ունինք, եւ վերադարձին անշուշտ դիմաւորելը օդակայանին, որ պիտի դիմաւորենք, պիտի հասնին երեքշաբթի նորէն կէսօրուայ մօտ, 11-ի, 11-ի շուրջ, պիտի դիմաւորենք նոյն ձեւով, պասերով, փուլմաններով եւ պիտի վերադառնան Պուրճ Համուտ, եւ ծնողները կը ստանձնեն հոնկէ իրենց։ Նախապատրաստական աշխատանքէն մեկնելով խօսինք քիչ մը համահոմեթմենական բանակումի, 13-րդ բանակումի ընթացքին։ Վստահ որոշ յայտագիրներ կան, որ արդէն տեղեակ է Լիբանանի պատուիրակութիւնը, որ պիտի ընէ։ Խօսինք քիչ մը գլխաւոր յայտագիրներու մասին։ Ինչպէս որ ըսիք, կան յանձնախումբեր, որ զարգացման մրցումի, խարոյկահանդէսի եւ այլն։ Կրնանք քիչ մը ներկայացնել ինչ են եւ չմոռնանք անշուշտ, որ այս տարի Լիբանանի պատուիրակութենէն կայ մեծ թիւով Արարատեան կարգի մասնակիցներ։ Նախ խօսինք յայտագիրներու մասին, ինչ կան յայտագիրները, արդէն, եթէ չսխալիմ, քոյր Սանային արդէն թեկնածու է Արարատեան կարգի եւ քոյր Սանային ալ մեզի անդրադառնայ Արարատեան կարգի իմաստը, քանի հոգի Լիբանանի պատուիրակութենէն թեկնածու է ստանալու եւ ինչ են այսպէս մանրամասնութիւնները։ Շատ լաւ։ Ընդհանուր յայտագիրներու գծով աս 10 օրուայ ընթացքին արդէն բաւական ճոխ յայտագիրներ կան եւ ծրագիրներ կան, ինչպէս բացումը տեղի պիտի ունենայ ամսուն 24-ին, յաջորդ օրը պիտի ունենանք ընդհանուր պաշտօնական տողանցքը Երեւանի մէջ, ունինք City Hunt-ը, որ պիտի մեկնինք դէպի Գիւմրի, հոն տեղի պիտի ունենայ City Hunt-ը, Olympics Game-երը ունինք, ընդհանուր խաղերը։ Ողիմպիական խաղերը կան նոր այս տարի, ասիկա։ Շատ նորութիւններ կայ, որ պիտի տեսնենք, անոնք ալ քիչ մը պէտք է անակնկալ ալ ձգենք։ Ունինք ամենէն կարեւոր յայտագիրը, որ մշակոյթի օրն է, որ ամէն մէկ երկիր, ան ալ ըսենք, որ մօտաւոր 25 շրջանէ աւելի շրջաններ պիտի իրենց մասնակցութիւնը պիտի բերեն։ Մշակոյթի օրը ունինք, որ ամէն մէկ շրջան իր մշակոյթը կը ներկայացնէ, եւ այս օրը շատ հաճելի կ'ըլլայ, ուրախ մթնոլորտ կ'անցընենք, եւ մենք ալ կը ծանօթանանք բոլոր երկիրներու մշակոյթներուն։ Ունինք զարգացման մրցումի օրը, որ արդէն խմբակ մը հիմակուընէ նախապատրաստական աշխատանքներէն մաս մըն է, որ իրենց զարգացման մրցումի հարցումները կը պատրաստեն կոր, որպէսզի հոն ասանկ պզտիկ մրցակցութիւն ալ կ'ըլլայ։ Խարոյկահանդէսը, որ մեծ աշխատանք մըն է, արդէն ինչպէս նկարներէն կը տեսնէք, անցեալ շաբաթ սեմինարի ընթացքին ընդհանուր փորձը եղաւ եւ արդէն իսկ խարոյկահանդէսին թեման, միտքը, որ պիտի փոխանցուի, Լիբանանն է, եւ ինչպէս գիտենք, որ Լիբանանը կը մասնակցի կոր աս համահոմեթմենական բանակումին մէկ ընտանիք, so խարոյկահանդէսի ընթացքին պիտի տեսնենք այսպէս շրջանները պիտի ներկայացնեն կամ մշակոյթը։ Այո, մշակոյթը, շրջանները, ինչպէս Լիբանանը հասած են, Անոնք, որոնք արդէն կը հետեւին միւս երկիրներուն, արդէն պիտի տեսնեն։ Եւ անշուշտ վստահ տեսերիզ մը, բան մը պիտի տեղադրէք վերջաւորութեան։ Վստահ, վստահ, վստահ։ Ընթացքին արդէն առցանց պիտի դիտեն բոլոր մեր աշխատանքները եւ յայտագիրները։ Եղբայր Մանօ, յայտագիրին սկիզբը ըսիք, որ երկու անգամ առիթ ունեցած էք մասնակցելու համահոմեթմենական բանակումներու։ Երբ որ կը խօսինք միշտ ընդհանրապէս, այսինքն համահոմեթմենական բանակումի մասին, միշտ նախկին մասնակիցները իրենց տպաւորութիւնները կ'ունենան, իրենց յուշերը կը պատմեն եւ այլն։ Ի՞նչ էր ձեր տպաւորութիւնը համահոմեթմենական բանակումին, ի՞նչ սորված էք բանակումէն եւ ի՞նչ են այսպէս, թէ կրնաք ամփոփ ձեւով մը անդրադառնալ։ Այո, ուրեմն ես 1990-ին, որ խմբապետ էի, Ճիւնի մասնաճիւղին խմբապետ էի, արիներու խմբապետ էի, այդ աստիճանով գացած եմ, իսկ պատուիրակութեան ալ վարիչ առաջնորդ եղայ, նկատի ունենալով, որ օրին պատուիրակութեան խմբապետ կար, փոխխմբապետ կար, եւ ես ալ վարիչ առաջնորդի պաշտօնը առի։ Ուրեմն, եւ պատերազմի օրեր էր, այսինքն հոս Լիբանանի պարագային շատ գէշ էր պայմանները, ճամբաները գոց էին, այսինքն հիւսիսէն հարաւ երթալու համար, այսինքն Ճիւնիէն կամ Պուրճ Համուտէն օդակայան երթալու համար մեզի բերին, ուրեմն, մէկ օր Սոֆիա Յակոբեանի դաշտը պառկեցուցին, որպէսզի կարենանք յաջորդ օրը կանուխ ժամէն օդակայան հասնիլ, ասանկ պայմաններ կային, այսինքն շատ հանգիստ պայմաններ չէին։ Մենք հոսկէ գացինք, անշուշտ բանակումին մեզի համար բոլորովին, ինձի համար գոնէ, բոլորովին տարբեր մթնոլորտ մըն էր, այսինքն հոն կը ծանօթանաս աշխարհի բոլոր ծայրերէն եկած հոմեթմենական սկաուտներու, որոնք մէկը ամերիկեան հնչիւնով կը խօսի հետդ, միւսը քանատական, Քուէյթէն, Յորդանանէն, Յունաստանէն, Բայց վերջաւորութեան բոլորը հայերէն կը խօսին։ Բոլորը հայերէն կը փորձեն խօսիլ, փորձեն խօսիլ, անշուշտ տարբերութիւնները մենք կը զգանք, որովհետեւ Լիբանանի եւ Սուրիայի պարագային ամենէն շատ հայկական այդ ոճը կրցած ենք պահել։ Երկրի մշակոյթէն ալ կախեալ եւ ավելի Այո, մշակոյթէն, թիւէն եւ այլն, բայց ամենէն մեծ փորձառութիւնը, որ եղած է ինձի համար այդ մէկը, այդ համախմբումն է, իրարմէ սորվիլ բաներ եւ հետո աւելի մէջը կ'ամրապնդուի այդ ուժը, այդ հոմեթմենակի ոգին, որ ուրեմն կը նայիս, որ ուրեմն աշխարհին ուրիշ ծայր մը մէկը կայ, որ քեզի պէս կը մտածէ, քեզի պէս կը փորձէ աշխատիլ, սերունդ կերտել։ Նոյն նպատակին համար կ'աշխատի։ Եւ վստահ եմ, որ մինչեւ այսօր տակաւին կապ ունիք, այսինքն, մասնակիցներուն հետ, եւ օգտակար կը դառնան։ Արդէն ծանօթ ընկերներ կային, որ գաղթած էին ասդէն, անոնց ալ հոն տեսնուեցանք։ Եթէ համախմբումի առիթ կ'ըլլայ արդէն։ Ճիշդ է։ Պիտի խօսէինք անշուշտ յայտագիրի մասին, խօսեցանք յայտագիրի մասին, աւելի Արարատեան կարգին մասին կեդրոնանանք։ Լիբանանի պատուիրակութենէն քանի՞ հոգի է մօտաւորապէս թեկնածու են եւ ի՞նչ է, ամփոփ ձեւով մէկ հատ բացատրենք ակնդիրներուն, որ ի՞նչ է Արարատեան կարգը։ Լաւ, սկզբունքով Լիբանանի պատուիրակութիւնը, Արարատեան կարգի եթէ պիտի առնենք, մօտաւորապէս 14 հոգի ենք, բայց դեռ թեկնածու ենք, այսինքն վերջնական չէ աս թիւը։ Արարատեան կարգը բարձրագոյն կարգն է Հոմեթմենի կարգերուն մէջ, ինչպէս որ գիտենք, ունինք իւրաքանչիւր, սեպենք թէ խումբի կամ ճիւղի արի արենուշ եթէ պիտի առնենք, ունինք նորագիրը, նորընծան, այբ կարգը, բեն կարգը, վկայելը եւ այլն, ասոնք իւրաքանչիւր ճիւղի կը վերաբերի, իսկ գալով խմբապետական կազմին, ունինք Արարատեան կարգը։ Բոլոր աս կարգերը, իւրաքանչիւր շրջան ինքը իր պայմաններու մէջ, ինքը իր պատշաճութեամբ կը կազմակերպէ այդ կարգերը, բացի Արարատեանը, որ կը վերաբերի, այսինքն տրուած է կեդրոնական վարչութեան եւ ինքն է, որ պայմանները կը դնէ եւ գործադրութեան բարձրագոյն աստիճանը, բարձրագոյն կարգն է, բարձրագոյն մարմինը կը կազմակերպէ։ Եթէ պիտի գանք, պիտի խօսինք աւելի մանրամասնութիւն, երկու բաժնի բաժնուած է, առաջինը տեսական էր, երկրորդը գործնականը, եւ արդէն յունիսի աւարտին աւարտեցինք մեր գործնական բաժինը, կը սպասենք արդիւնքները։ Որ մօտաւորապէս յստակ պիտի ըլլայ։ Որ յստակ պիտի ըլլայ, եթէ պիտի մեկնինք Հայաստան, պիտի ներկայանանք սեմինարին։ Վստահ, վստահ, կասկած չկայ անշուշտ։ Իրենց աշխատանքներէն մեկնած, այսինքն, իրենց աշխատանքներէն վստահ, որ Եւ կ'ուզէի աւելցնել, որ աս կարգը, այսինքն, ինչու համար խմբապետներն ա կարգի պէտք ունին, այսինքն, որովհետեւ խմբապետը միշտ այդ վիճակի մէջ պէտք ըլլայ, որ այո, ինքը սորվեցաւ, առաւ կարգերը, բայց միշտ պէտք է վերանորոգուի, իր գիտելիքները զարգացնէ, որովհետեւ ինքն ա իր կարգին ուրիշ խմբապետի ցուցմունք պիտի տայ, ինքը իր կարգին ուրիշ խմբապետի պիտի սորվեցնէ, որպէսզի այդ, ասենք, շարունակական, ասենք, ինքնազարգացումը ունենայ նաեւ խմբապետը։ Շատ լաւ։ Ուրեմն թեկնածուներուն հիմակուընէ յաջողութիւն կը մաղթենք եւ շնորհաւոր ըլլայ ըսենք։ Մեր վերջին հարցումը կը վերաբերի, ըսելով, որ 13 օրէն սկիզբ կ'առնէ համահոմեթմենական 13-րդ բանակումը, իբրեւ Լիբանանի պատուիրակութեան պատասխանատու, ի՞նչ են ձեր ակնկալութիւնները եւ Որքա՞ն խանդավառ էք մեկնելու համար Հայաստան, մասնակցելու համար համահոմեթմենական 13-րդ բանակումին, եւ անշուշտ յիշեցնենք ակնդիրներուն, որ մրցանակներ ալ կան։ Այո։ Այո, ես կ'ուզեմ սկսիլ խանդավառութեան եւ տրամադրութեան, որովհետեւ տրամադրութիւնները շատ բարձր են։ Չկան բառեր, որ կրնան բացատրել, որքան բարձր են, որքան ուրախ ենք, որ պիտի մեկնինք։ Եւ ես անձնապէս կ'ուզեմ ըսել, շատ հպարտ կը զգամ, որ այս անգամ պիտի մասնակցիմ եւ պիտի Լիբանանի պատուիրակութիւնը պիտի ներկայացնեմ եւ շատ ուրախ եմ, որ պատիւը կը զգամ, որ աս մեծ պատասխանատուութիւնը վստահուած է ինծի, որ Լիբանանի պատուիրակութիւնը ներկայացնեմ, ինչպէս նաեւ հոս կ'ուզեմ յիշել, որ իմ կողքիս նաեւ ունինք մեր պատուիրակութեան փոխխմբապետը եղբայր Սագօ Եագուպեանը, իրեն ալ վարձքը կատար պիտի ըսենք, վստահ, ինքն ալ իմ կողքիս է, միասին վստահ ենք, որ պիտի յաջողցնենք այս բանակումը եւ պիտի վերադառնանք մեծ յաջողութիւններով եւ շատ մրցանակներով։ Շատ մրցանակներով։ Յուսանք հաջորդ յայտագիրին արդէն, երբ որ վերադառնաք, դարձեալ յայտագիր մը ընենք, զեկուցում մը տրուի մրցանակներու համար։ Քոյր Սանէն, ձեր ակնկալութիւնները ի՞նչ են համահոմեթմենական 13-րդ բանակումին։ Որքա՞ն պատրաստ կը տեսնէք պատուիրակութիւնը։ Հիմա անկեղծօրէն ես չեմ մասնակցիր բանակումին, բայց բոլոր նախապատրաստական աշխատանքներուն արդէն խորհուրդի կողքին եւ խմբապետութեան կողքին, այսինքն լա լոժիստիկ, փաստորները եւ այլն ամէնը օժանդակեցինք, սեմինարները։ Կը կարծեմ, որ բաւականին լաւ աշխատանք ըրինք, նկատի ունենալով, որ մենք պատերազմի մէջ էինք եւ հակառակ որ պատերազմի պայմաններու տակ էինք, ոչ մէկ ձեւով չյուսահատեցանք, ոչ մէկ ձեւով ձեռք չծալեցինք, չսպասեցինք ինչ պիտի ըլլայ արդիւնքը, ընդհակառակը մէկէն գործի լուծուեցանք եւ արդէն աս բոլոր նախապատրաստական աշխատանքը, եթէ ըսենք, արդէն փետրուարի սկիզբէն ընթացք առին։ Այսինքն, գիտէք, չէ, այդ շրջանին պատերազմի մէջ էինք, անորոշութեան մէջ էինք, բայց այդ բոլոր մեր, ըսենք, մտահոգութիւնները անդին դրինք եւ աս աշխատանքին սկսանք ծրագրել, ծրագրաւորել եւ աշխատիլ։ Եւ լաւ որ ալ, այսինքն, անկեղծօրէն այդպէս ըրեր ենք, որ հասանք արդէն պատրաստ է, ամէն ինչ պատրաստ է։ Ակնկալութիւններս ատ են, որ շատ լաւ պատրաստական աշխատանք կայ, նախապատրաստական աշխատանք կայ, կը սպասեմ, որ մեծ թիւով մրցանակներ ձեռք բերենք։ Կը սպասենք ուրեմն։ Այո, այո։ Մեծ փորձառութիւններ եւ բարեկամութիւններ։ Գիտէք, ինչպէս արդէն եղբայր Մանուն ըսաւ, իսկապէս հաճելի է, այսինքն, այդ մթնոլորտը, այդ խանդավառութիւնը, շատ ուրախ եմ, որ մեծ թիւով մեր քոյրեր, եղբայրները պիտի երթան եւ տեսնեն այդ, եւ վայելեն այդ, ասենք, ընկերային մթնոլորտը, ազգային, այսինքն, ի վերջոյ հայրենիքի մէջ ես, տարբեր է զգացումը։ Շատ լաւ։ Եղբայր Մանօ, իբրեւ նախկին մասնակից համահոմեթմենական 13-րդ բանակումներուն, ի՞նչ է ձեր մաղթանքը այս տարուան Լիբանանի պատուիրակութեան մասնակիցներուն։ Հիմա առաջինը պիտի ըսեմ քոյր Սանանին վերջին խօսքով, որ ըսաւ, պիտի երթան եւ այդ հաճոյքը պիտի զգան։ Ուրեմն, 90-ին, քիչ առաջ ըսինք, յիշատակի բաժինին մէջ 90-ը չի յիշեցի, որ ներկայ եղանք 90, ներողութիւն, 18-ին, որ 100-ամեակը նշուեցաւ, եւ ներկայ էին ամէն շրջանների նախկին խմբապետներ, որոնք միասին գործած ենք հոս եւ դուրսը, եւ հոն այդ միութիւնը, որ եղաւ, իրար տեսնուիլը, միասին այդ տողանցք ընելը եւ բանակավայր այցելելը, մեզ համար շատ մեծ հաճոյք մըն էր։ Ես հիմա մեր խմբապետութեան, ինչպէս որ ըսաւ նաեւ, աս պատերազմի շրջանին բոլորովին առանց յուսահատելու բոլոր աշխատանքները, անշուշտ վարչութիւնը, շրջանային վարչութիւնը մեզի նեցուկ եղաւ, ըսելով, որ մենք մեր պատրաստութիւնները ընենք, ինչ որ պէտք է գետնի վրայ, մնացածը ձգենք օրուան։ Եւ լաւ որ այդպէս ըրեր ենք, թէ ոչ հիմա Լիբանանի շրջանը կրնար յուսահատութեան մէջ ըլլալ եւ զրկուէր աս բանակումէն եւ այդ հաճոյքէն զրկուէին 110 հոգի, 109 հոգին։ Ես ուրեմն շրջանային խմբապետութեան աս աշխուժութիւնը տեսնելով, շրջանային խորհուրդին անունով, այսինքն, պիտի իրաւունք տամ ինքզինքիս ըսելու, որ այդ խանդավառութիւնը իրենց այդ աշխատանքի մեզի աւելի մղեց, որ ձեւով մը թիկունք կանգնինք եւ մեր կարելին ընենք, որ իրենց այդ աշխատանքը յաջողի եւ իր վերջակէտին հասնի, եւ արդէն կը մօտենանք կոր այդ վերջակէտին, եւ անշուշտ շրջանային վարչութեան ալ շնորհակալութիւնը պիտի յայտնեմ խմբապետութեան կողմէ, որովհետեւ շատ մօտէն կը հետեւին ամէն աշխատանքներուն եւ որեւէ մէկ խոչընդոտի պարագային մեր կողքին են եւ լուծումները պատրաստ են ընելու։ Մինչեւ հիմա, այսինքն, նոյնիսկ ունինք Շրջանային վարչութենէն Հայաստանի մէջ գտնուող մեր քոյր Անին, որ հոնտեղէն մեր դասաւորումները կ'ընէ կոր, որոշ դասաւորումներ կ'ընէ կոր, իսկ եղբայր Սագոն նմանապէս իր ներկայութեան եւ բացակայութեան միշտ օժանդակ է Շրջանային խմբապետութեան միւս կազմին, ճիւղերու խմբապետներուն նորէն պիտի գնահատանքս պիտի ուղղեմ, որ աս աշխատանքը կը յաջողցնեն կոր եւ վստահ որ աւելիով պիտի յաջողցնեն վերջաւորութեան զեկուցումին։ Շատ լաւ։ Ձեզի ալ շնորհակալութիւն։ Բարի եկած էք։ Ուրեմն շնորհակալութիւն ձեզի այս հարցազրոյցին համար։ Յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, ահաւասիկ այսպէս մեր առաջին յայտագիրը կը հասնի իր աւարտին։ Ձեզի հետ էինք ՀՕՄ-ի Լիբանանի Շրջանային վարչութեան ՀՕՄ-ի ձայնը յայտագիրով։ Կը տեսնուինք երկշաբաթեայ դրութեամբ, մնացէք միշտ Վանայ Ձայն-ի ունկնդիր։